Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Motle metsotso e 23 hantle fela ka morao ho hora ya borobonga. Nako ka e dumellana le nna le metsotso ya ka e dumellana le nna. Hore ka jeno rona le wena re tle re nke leeto le matla la bophelo lenanong lena la hawa la makgulong a matala, lenanong leo le ratang la makgulong a matala. Ha re be mmoho ka jeno leetong lena le matla la bophelo, ha re be mmoho ka jeno tseleng ena e ya bophelo. Ka ntle ka mona ho phodile, me ke a kgolwa dibakeng tse ding pula ebile e ne ena bo maobane. Ha o tsamaya ka mono ke kopa hore o kganne hantle hle, o hlomphe melao ya tsela. Ke a o kopa hlompha melao ya tsela. Ha o tla tswa o sengona o nka leeto, tsamaya hantle. Modimo a o pepe, tsamaya hantle. Wena ya tswang ho ya bona wa leloko sepetlele, ho tla loka. O tla fola mokudi enwa wa hao. E tswa lapeng la hao ka thapelo. Le ha o kena sepetlele mane o kene ka thapelo. Ho tla loka. Ho tla loka. E re ko bolelle motho e motle ho tla loka. A ko ntumelle hape o seng hona. Ke tle ke kene lelapeng le kulelwang haholo, mokudi o ka tlung, mokudi o ka kamereng ka tlung hona jwale. Ha ba sa tseba banka eng ba ikopanya le eng. Phamisa letsoho la hao wena ya ka lletseng maru. Phamisa letsoho la hao wena ya ka lletseng maru. O kene ka hare ho lelapa lena. Me mokudi wa bona a fole. Ho mme ya fumaneng lesea. Ngwaneno ha holele tlung ya thapelo. Ngwaneno ha holele tlung ya thapelo. Ho hotle. Ho hotle hobane tsohle di tsamaile hantle. Le dingaka le tsona di re ngwana o hantle, mma ngwana o hantle, Modimo motle ka nako tsohle. Lesedi FM ke molelo. Ke tlo lata ngwana maine, ke tle ke mo kope o seng ha letsatsi lena. Ha ka rananeo lena le leholo la makgulong a matala. Moramaine a ke a ngole lengolo, moramaine a ke a letsa mohala, a nke mohala ona o lahlela hona teng le hodimong, mme a ka re kopele ho ya hodimodimo, a kopele momamedi enwa ye motle enwa ya nyahameng hona jwale. O nyahame, o tswa fela a sa nyahame, a sa tsebe taba tsa hae. Modimo o teng, motho motle Modimo o teng. Mofokeng dumela hle maine. Ntate Motaung. Dumela hle Mofokeng wa. Ntate Motaung. Ho sengwana hle ngwana mme ho na le a nyahameng ka hare ho Soweto, ho na le a tswang a se hantle ka mona ka Ekurhuleni, ho na le a tswang a se hantle ka Kgutlo Tharo ya Lekwa, ho na le a tswang a se hantle Lesotho, ho na le a tswang a se hantle Freistata, ho na le a reng ai ho fedile ka nna ka mona ka Limpopo. Hey, Moramaine o etsa jwanna a ko ngole lengolo o seng hona o ko le posetse le hodimong khotso. Ntate Motaung e re pele ke etsa thapelo. Mofokeng wa Ke supe hore ha hona sebetsa se matla. Hallelujah.
seo diabolo se a se sebedisang go tshwana le go nyahama. Hallelujah. O nyahama, Satane wa tseba ha o nyahama Oh, yes. gore o dieisa leeto la hao, Kakata hle. mme o bolela o keke wa tloga mo o leng gona teng, mme ha o sa tloge ke ntho e mo thabisang. Ntate Motaung, mati a mang a emetse gore a bulwe ke rona. Acha. Go na le menyako e emetseng re eme ka maoto empa re nyahama. Acha. Ntate Motaung, go na le buka e soka e ngola gobane letsoa le soka le tshwara pele. Acha. Ntate Motaung, go na le momamedi yo modimo a sena itse go yena le mati leo ke la hao empa o dula ntse re go a tshwana. Maine. Le anka ka re ke kenya CV go a tshwana. Ha. Le anka ka re ke lo rekisa diapole go a tshwana. Ntate Motaung, bophelo o ile wa bua naneo la makgulong wa re bophelo ke risk, Hallelujah. mme a o sa ikemisetsa go e nka. Ntate Motaung, o ema a e le nngwe gantle ke mo re tlo tlhoma mokhukhu wa rona teng ka jeno. Hallelujah. Re tlo ka tlhoma mona o tlo utlwa go na le monna yo o tlo mo nyolola ka jeno, Hallelujah. ya tlo tolokwa batho ba nyahame ha so ka nyahama. Hallelujah. Ntate Motaung, momamedi wa tshebeletso ya Lesedi, hana o nyahama, Hana. hana o nyahama, o no tswele pele. Hana. Bothata bo bong ke gore re nagana batho ba tla re Hana unya. hana o nyahama, o no ye pele. Le ha o ka wa gasa wena o ye pele, le ha o lla. Yes. Ntate, ka lebitso la Morena Jesu, ntate ke a tseba o keke wa re tlogela le ha o nyahama go batla o kena dipelong tsa rona. Ntate, re fa kgothalo, mme phamisa tumelo ya rona o ba tumelo ke tshepiso ya dintho tse soka ba di hlaga. Re fe matla le tjheseho modimo wa ka o kena leetong lena la bophelo. Re tseba gore ya re tshepisitseng wa tshepahala. Ntate, bina fela sena hape ho rona gore hela lona dihwai tsa Morena le kgothale le nne le fufulelwe. Ka jeno ke motsotso wa o lema wa o kotula le ona o beile mabelenyana ka seatla. A jalo le dihlorong tsa dithabaruri a tla ho asa mohlang a botsitseng e be medidima meru e opaneng. Ntate, re a rapela ka lebitso la Morena Jesu o re o kene metseng le metsaneng. Kena modimo wa ka hohle, tlisa tjheseho, tlisa matla, leleka o nyahama. Re a rapela hona jwale ka lebitso la Morena Jesu Kriste re a lebogang ntate. Amen. Oh. Woo! Hai. Ntate Motaung, re tlo fothola o nyahama ka jeno. Ra o fothola ka jeno. Wa bona o sane ke Mantaha. Yes, sir. Go na le momamedi a tlo tsoa ka qeto e ntšha. Hallelujah. E tla re ha re rao dikobong a bue puo e fapane le e sale a e bua dikgwedi tse fetileng. O reng jwale Maine? Re tlo fetola le puo Ntate Motaung go tloa ka jeno lena. Oh, yes, sir. Tsene di sita momamedi di keke tsa hlotse di mo sita. Hai. Ke tsebang ke ena ke gore nna no lena momamedi hohle mo leng teng ke a kopa ka lebitso la Morena Jesu ba romella WhatsApp, ba romella SMS, ke re a kopa kena Facebook page ya rona bana ho na le dintho tse modimo a tlo di bua hodima bophelo ba hao, hodima bophelo ba molekano wa hao, hodima bophelo ba bana ba hao, hodima bophelo ba ditlolo tsa hao. Lelapa lena le sale le sokola, modimo teng ka jeno bakeng sa lona. A ke a thola. Utlwa motjheso ke Lesedi FM, motjheso pele. Moruti Maine, ke tlo tla ho wena empa ke batla o bua taba ena moruti wa ka ho momamedi e motle yeo ke mo ratang ka pelo ya ka kaofela, momamedi wa Lesedi FM, yena a le monto ya mametseng hona jwale. Momamedi ke tseba ka mo ho banka teng ha o ka nyahama. Ebile ha o ka nyahama haholo le o hloya o ya hloya. Ha o ka nyahama haholo ha ona ntho e ratang le dijo ha o di batle. Leleme la hao le hana dijo. Ha o ka nyahama haholo e ka re ka ikwalla wa dula o le mong. Ha o ka nyahama haholo
ha o batle ha bana ba etsa lerata kana go Satan wa tlola o re jwale ke mofumane o tla etsa mark time hona mona ha ona mo a yang teng ngwane mo ntsa tsileleng mofokeng wa ka e motle bukeng engwe ke neng ke bala harabeke ngwanona ona le lemo tse robong ndatae ha bua le yena a mmotsa e kare mohlamonene ba ne ba qoqa ka tlhago go tloa mono ba tla kwano banna ba tla kwano ho fihlela ba bile ba qoqa ka mollo banna ba ya jwalo ho fihlela ba bile ba qoqa ka santa banna ba qoqa jwalo ba ba fihla mobung ba ya jwalo ba ba fihla mashaleng ya ba ngwanena o re ho ntatae ha ntsa buisana le yena o re wa tseba nna ntate ke batla o jwetsa ntho ile nngwe bophelong ba ka ha ke batle ho tshwana le lerole a re nna ke bophelong ba ka ka tshwana le lerole ntate a re o ka mpa tshwana leng a re nka mpa ka tshwana le molora hobane ka hara molora hona le di-spark hona le ditlhase tseo ka reng ha moya o fihla mollo wa kunkela hape a re ka hara molora hona le ditlhase tseo ka reng ha moya o fihla mollo wa tsoa hape a re ke batle nke ka tshwana le lerole le reng ha moya o fitile e be le lona le ile ha o tsebe mo o le felletseng teng a re ntate o kile wa bona sefate ntate ha setsha molora wona wa sona ha o ka fihla wa butswela moo wa re mollo wa tlola hape a re bane nna ke na le ditlhase tse ka tsosang bophelo ba ka a le mo dirobong moramaine lo ka hle monna ke o batla hle ho bane o dumela motho a etsa tjena re go robe le role fela ntho tsa tse morona o ya ka tjukutukutuku o ile ho fedile ka wena ngwana o re nka mpa ka ba molora hobane molora o na le di-spark o na le ditlhase tseo ka reng ha moya o fihla o butswela hape mo go tsoa mollo maine tlo maine kene maine okay maine hey poka Ndate Motau. Poka man. Hey. Poka man. Hey monna, ngwana chief. Ndate Motau mpaka dintho tsa hao khutlele hae. Mo o tla nqabanya le chief man. Ha ko batla ke o batla ngwana chief man. Hey. O re ngwaneo o etsa hetsi jwang ka yena ya le motse robong. Maine, ngwana chief bua hle monna man. Chief Ndate Motau o ntsa bua le ntata. Hallelujah. O bua le ntatae mpa ha ba bua puisano ya bona hallelujah ba ntse ba qoqa ka tlhago ha tshaifuka man ke re ba qoqa ka tlhago ba bua ka mollo hallelujah ntatae wa mo bolella hore mollo hore o tuke yes sir o hloka oxygen yes sir o hloka moya ha o le teng mollo wa tuka ai suka Ndate Motau nako tsere re tshaba mollo o tloetsa hore re tshaba moya o tloetsa hore mollo o tuke bophelong ba rona ai meya ye meng ha e puka re nahana ke diabolosi hallelujah a thu bua nnete ke meya ye tlisang hore mollo o tuke bophelong ba rona yes sir Ndate Motau ba qadile pele ka tlhago ba bua ka ntatae mo bolella tlhago e jwang a mo jwetsa re tlhago ya itlhokomela oh yes sir a mo bolella re tlhago ya itseba a mo bolella tlhago ha e pretend ho ba ntho e itseng yes a bolella tlhago e kgotsofala mo e leng teng moruti mainetlo bua tlhago ha ena competition hallelujah hobane mo e leng teng Ndate Motau e nepahetse bua maine buile le yena ka tlhago momamedi re atla go na le mo re yang ai
a bua le ena ka mollo ai ha ka bua le ena ka santa maine a sheba santa ena mo bolella ataka setshwantsho sa yona ha re bona ka santa ena le mefuta e fapaneng oh yes hona le santa ena le lehlohlojane a mo bolella mosebetsi wa yona nakeng hona le ena e batlang e kopakopana a mo bolella mosebetsi wa yona nakeng nako ena ntse mo bolella ka ditalente tse motho a nang le tsona maine o re ha o na le talente ya itseng ngwana ka tsamaya ka line e hallelujah tlohela ho kganna dintho tse di ba di tlo di isa phethahalo ya talente ya hao amen tate Motango ha qeta bua le ena ouch ka mobu hallelujah tate Motango ke kopa re shebe puisano ya ntate enwa le ngwana ya nang le dilemo tse robong tsamaya ngwana momamedi a ke tsebe na ho kae ho bue ka tlhago bua ba qoqa ka mollo hallelujah ba qoqa ka santa jalo sa bua ka mobu maine ha bua le ena ka mobu o re ngwana ka me wa tseba mobu yes o na le robe le estate nako tse di bua me ha ona le estate o tshwanetse ho lokiswe tate Motango ha ke supe hore ha nka ba rapolasi mpaneng ke na le tsebonyana ya mobu kakata jale mobu o tshwanetse o lokiswe tate Motango ke a di malentswe jalo ho tlo balanswe le di-pH tsa teng e le hore se tlang ho lengwa se tsebe ho mela mobu o tshwanetse o dumele ho lokiswa tate Motango re phela nakong e mpe yo mobu o hanang ho lokiswa re phela nakong e mpe yo batswadi ba jalang ho bana ba bona kotulo ha eyo re phela nakong e mpe yo mobu o hanang ho lokiswa o kampa wa ngala mobu o hanang ho lokiswa o kampa wa tloha pela batswadi o hana ho lokiswa mobu kampa wa ikarabella o hana ho lokiswa mobu ka ya Facebook wa bua batswadi hampe ba no hana ho lokiswa tate Motango ndate etellong hallelujah ntate no hallelujah o bua le ngwana ka mashala hallelujah hantle re ho yena ho ja wa tsebana tswa kae ntate wa o ra fitile ka hara motjheso mokae ntate a fitile ka hara pressure e kakang my ha wa bona le mashala le jwang hona le mo a fitileng teng mme ngwana ka ha ba o hlaisa mollo o tshwanetse o ske wa tshaba process moruti tlokwana bua haeba o batla o hlaisa mollo o seke wa tshaba process kapo dikgato tse isang mollong hallelujah jale o di emele o di tsebe ntate Motango ke makaditswe ke dilemo tse o di kgethileng ntate ke tsona tse mmakaditseng maine re tsena no le naha le na fela pele hona le ntho e etsahalang ho momamedi o teng momamedi man o teng momamedi ya lokollwa o teng wa lokollwa hona jwale o na le momamedi ya emang ka maoto a lo sisinya mamadi yes ho na le momamedi ya emang ka maoto dintho di awa ho yena hona jwale o ska dumela diwe momamedi ema ntate Motango ho na le momamedi ya o ke tsebang tsene di motantetse di a tloha jwale di a tsamaya bane nomoro ya borobong ntate Motango ke kopa ke mpe ke nke o frempe hanyane ke tla khutla okay nomoro ya borobong ntate Motango e emetse ho tswala botjha kapa ho tswala kapa ho hlaha ntho e ntjha maina o re man ntate Motango mohlomong a ke re etele dipetlele kapa re etele clinic ha re ya clinic ntate Motango ke bona hona le mola mme moleng ona ke bona bo mme ba eme moleng ona mme ba na le setshwano kapa ba na le popeo e batlang e tshwana kakata hobane kaofela ha bona ba lebelletse kakata mme ba lebelletse sena se leng ho bona se ntse se hola hallelujah empa se soka ba sa hlaha qetellong ha o ka ba botsa hore na o tlo lokoloha neng o tla utlwa ba re kgweding ya borobong re ya lokoloha
ntate Motaunjane re tshwere nomoro ya borobong tsatsi la kajeno. Oh yes. Ho na le momamedi ya modimo a reng wa lokollwa kajeno ke tsatsi la hao la tokoloho. Hallelujah. Ho le hlonono ba tla utlwa lentswe la boprofeta ba le amohele kajeno lena. Hallelujah. Ntate Motaunjane ha re kena tabeng ena. Yes sir. Ngwana eno sa fetola ntatae hore Hey. ha ke batle a ke re eme moo. Bua maina. Ngwana eno sa entse qeto. O entse qeto. Ho na le batho ba phelang ka ntle ho qeto. Ye. Ba nkelwang diqeto. Ke batho ba bang. Batho ba bang empa ngwana eno wa lemo tse robong Ho hang. o re ha ke batle Ha ke batle. go tshwana le leruo. Ach maine. Ntate nkampa ka tshwana le dintho tse ding empa e se leruo. Ai. O re leruo le tla re moya ha o fihla leruo le a kwana. Ai. Leruo lena ha o le fumana difestereng o le fumana ho kae le ba hohle ha le tsebe direction ya lona. Ai. O re ntate ke batla ho tshwana Hey. le leruo. Ai. Ntate Motaung ke kopa ke tshware qetello ya puo ya ngwana ena. Ai. Ho na le monna yo re lo molata. Ho na le momamedi ya thusahalang lenanong la makgulo. Ntate Motaung kajeno lena re rometse fela bakeng sa phahamiso. Yes sir. Ho bolella momamedi mane hona teng o a tloha. Selemo sena ha se qala o bile le di-resolutions kapo diqeto tse ntjha. Empa bona nako ha ntse ya jwale se bile re le kgweding ya bone re kena ho ya bohlano. Dintho di so fetohe, re tlo bua tshepo, re tlo bua phahama, re tlo bua tumelo e nang le matla. Ntate Motaung ngwana eno hore ha ke batla ho tshwana le leruo. Ho hang ha ke batle. O re ntate ho na le ntho eo ke lakatsang ho tshwana le yona. O tsho jwalo ho ntata. O shajalo ho monna moholo. Hallelujah. O re ntate nna ke lakatsa ho tshwana le masalla. Maine. Masalla. Ntate Motaung a patsi kapa sefate se tjheleng. Ai maine. Nkampa ka ba masalla. Hallelujah. Ho na le hore ke be leruo. Hallelujah. Moruti Maine be koloi ka thoko e a tlile o ko bue lenaneng la makgulo. Yes sir. Ntate Motaung sethatong ke itse re rata mollo empa re tsaba process. Hallelujah. Re tsaba dikgato tse isang mollong. Amen. Ngwana yena o sa le pele. O pele. Ngwana ena o bua mantswe ana hore nkampa ka tshwana le masalla. A mollo wa patsi kapa mollo wa sefate. Whoa. Hobane ha o ka wa utlwa moya. Masalla moya ha o ka wa foka. Wa bona mashala na qala fena. Bua maine. Mme mollo o boela hape o tuka ntate Motaung. Maine. Ho na le momamedi ya emetseng re bue le wena fela mollo o tuke ho yena. Yes sir. Ho na le momamedi ya neng a emetseng a ne o lena letsatsi ha e le la 20 a nang le metso e robedi. Kakati. Hore re tlo bua moya o tukisa mollo ngwanana hore kapane ka tshwana le masalla. Nkampa. Yes sir. Ntate Motaung ho bolela ngwanena wa dumela O a dumela. hore bophelo bo na le mollo. O a dumela. Ngwanena wa dumela hore patsi ya tuka. Maine. Patsi kena ka hara mollo, ka hara motjheso. Ngwanena ha ntate Motaung nako tse di re batla bophelo ba rona bo hloke mollo. Tshwanetse bophelo bo be le mollo nako tse di. Tshwantse ko uche. Nako tse di re a itebala mollo ha o le siyo. Tshwantse ke re che. Nako tse di re nka modimo for granted mollo ha o le siyo. Maine o reng jwale? Ebile nako tse ding ha re rapele mollo ha o le siyo. Ntate Motaung nako tse ding o tshwanetse o kobe le mollo. O hopotsang hore na ya di mmupeya tsohle ke mang. Ntate Motaung ke shebile nako ma e leng hona teng. Jwale re tlo shebana le monna. Yes. Leqephe ke 805 805. Mora maine e re teketse tjena hobane re tlo ya mabenkeleng a metsotso Ntate Motaung. ka morao ho ram ya leshome. Ha ko pheta Ntate Motaung. hape re ya o kae bukeng ya dibuka. Ntate Motaung re ya leqepheng la 805 Evangeli ke ya Mareka kgaolo ke ya 10. Re tlo qala temaneng ya 40 a nang le metso e tsheletseng. Re ke bue mantswe ana ho momamedi ha se nako ya ho inehela.
ha ke hane o fetile dinthong tse thata ha ke hane hona jwale ka wa tetebela o qwela ka hara dikgapa empa re tlile ho bolella ha senako ya hore o inehele ha ke hane nako tse di moroko ha hohle ho na le ntwa bosiu bo be bose ho na le ntwa bophelong ba hao empa ska ba inehela ntate Motaung re tlo qala temaneng ya 46 ha re tswa papatsong 805 momamedi re a ho mareka e tla re ha re tswa papatsong re tla be ro balla moruti maina re ye mane ho temana ya 10 temana ya 46 e leng chapter 10 verse 46 chapter 10 verse 46 ke tlo balla yona momamedi motle hang fela ha re khutla mabenkeleng ke se ke bone ba fihla Jericho ke a bona e re mabenkeleng utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele mamedi a ke tsebe ke a tswa ka phapusing ya kgaso ke sia Mofokeng Moramaine mosebetsi ke wa hao tswela pele ngwaneso ke ne ke utlwa lerato ka Israel sehle tswela pele Mofokeng tswela pele ngwana chief hai ntate Motaung itse ha o phamisa se fela sena ka sutlwa botjha maine hle ha sere ho katlala maro po ho fihle difefo ai man ruri se tswalle sa Jesu kakat ha sena peto yo ha tswela pele mina thokore ha o le jwalo hle maine nka itebala nna nke ke tshepe yena fela ai ho yena ke thewe ntate Motaung re ntse re le tabeng ya o nyahama re ho yena o ka thewa yes sir ho morena Jesu ka hlonga hallelujah ho morena Jesu ka tsitsa ho morena Jesu ka thola matla re serele evangeli ya mareka kaulo ke ya 10 ba fihla temaneng ya 10 ntate Motaung Jesu ha itswa Jericho le barutiwa ba hae a ena le bongata bo boholo Bartimea moratimea wa sefofu na dutse pela tsela a kopa ntate Motaung ke re emisemo ke ntate mona ke beke pele ho tlhagiso ya morena Jesu heaven me re bona morena Jesu a tloha Jericho jale a ya Jerusalem a nto fetela Golgotha bakeng sa tlhagiso e le re nna le wena dibitsa rona di tseba ho gogothelwa thupeng tsamama empa tseleng ntate Motaung ha tswa Jericho Bebele se re bolella ka monna kapa re bolella ka motho ya ileng sefofu me lebitso la hae ne le Bartimea hallelujah Bebele ntate Motaung se re jwetsa hore na ke morama hobane nako tse dintho di batla re di latellisise re di shebe re di shebisise lebitso lena Bartimea ke ntate Motaung ke mabitso a mabedi a kopantsweng lebitso lena bar ka Sehebere le hlalosa morawa hai mai Timea yona e hlalosa ya silafetseng hai maine ha wa kopanya ke morawa ya silafetseng kakata jwale ntate Motaung ha eba lebitso la hae ke morawa ya silafetseng Bebele re ntatae ne le Timea ho bolela ya silafetseng jwale re na le bothata le lapeng lena ho na le phethaphetho ntate Motaung ho keka ha nepahala nano lena ha le fela ho na le dintho tse sa le di dula lapeng leo tsa tshitiso tse tshwanetseng di fela a di fele hle di ka fediswa ke ha momamedi a ka amohela ho swena ka jeno re morena Jesu ke ena tharolo a ke re shebe pale ena ntate Motaung ai ke ho yona moruti Bartimea hlalosa morawa ya ditshila yes sir kapa ya silafetseng Timea hlalosa ya silafetseng ya bobedi Bebele se re bolela hore monna yena e ne le sefofu ha silafala fela empa ke sefofu bua mai ya boraro ke yena ha silafala fela se sefofu fela hape ke mokupi
bua ntate gobane o dutse tseleng o ntse a kopa o a kopa go na le lebekere le a ntseng a le sisinya ntate Motaung o ntse a hweletsa re a ke le nthuseng thuseng monna yena go na le ntho tse tharo temaneng e le nngwe ntate Motaung a ke tsebe momamedi na a ka supa gore na bothata ba hae bo hokae empa Bartimi a ka bua gore ke morawa ya silafetseng a ka bua re ha ke bone ha ke na pono a ka supa re ha ke na tšhelete ke mofutsana a re ke mokopi le mokokomaka ntate Motaung le ha o le jwalo temaneng e le nngwe re thola dintho tse tjena re mo thola ntse le tseleng ntho ke e ratang ke ena ke sefofu ha bone empa re mo thola tseleng Hallelujah. o hana o dula ka tlung o hana ho ikwalla o re kampa wa nthola tseleng go na le momamedi ke tshwanetse mo bolella gore maemo a jwang ha re o thole o le tseleng ha re o thole o le tseleng o ntse o hlwamoipha ha re o thole o le tseleng go na le mo o yang teng temaneng e le nngwe ntate Motaung monna enwa ntate Motaung wa phamisa kodilo le jwalo bane go na le momamedi ene mo ntshang ka tlung ke gale o phela ka digapa ke kopa re o thole o le tseleng ya katlego go na le batho ba o bone mo lefatshe ke kopa ka morananeo lena phutha dintho tsa gago ba o thole o le tseleng ya katlego go na le baseng ba buile ka wena ba re nyeo kapa manyeo o keke haloka re tlile re le lenaneo la magolong go bolelela tsela e santse le teng tshepo e santse le teng tate Motaung a re mo thole a le tseleng Hallelujah. ngwana yena yo batswadi ba seng ba bile ba lahlile tshepo le ho yena le yena o lahlile tshepo ka boyena gore mo thole a le tseleng ska ba ra mo fumana ipatile ba bebele sere temaneng ya 47 ha utlwa ntate Motaung goba ke Jesu wa Nazareta a qala ho hoa le hore morata fita Jesu nkutlwele bohloko bebelere ha utlwa ntate Motaung ha bona empa wa utlwa empa ha utlwa fela ha lekana ba Paulus ha ngolla phuthego ya Roma moramaine motšhino na o re etsetsa mohlolo ka jeno moya o tsamaya le rona wa reng ka gata tswela pele mofokeng wa ka ntate Motaung se le temaneng ya 47 a utlwa ntate Motaung ha bona bane ke sefofu a utlwa fela a utlwa Paulus o bua mantswe ana re e fela tumelo e tla ka kutlo momamedi o rena moruti o ithola kae re thola bukeng ya Baroma kgaolo ke ya 10 temana ke 17 ntate Motaung a utlwa ya re ha utlwa bebele re a utlwa goba ke Jesu wa Nazareta maine wa tseba a utlwa ntate Motaung a utlwa ya re ha utlwa a qala ho hweletsa a qala ho hoa o reng ha hoa ntate Motaung o re Jesu morata fita o re morata fita morata fita sheba temana ye ka odimere Jesu wa Nazareta ha utlwa goba ke Jesu wa Nazareta ntate Motaung letsatsi le lenkile ka utlwa seyalemoyeng a ke sa opola ke seyalemoya sefeng empa ka utlwa kakapa yena ebile e bua ka Senyesemane e re paint a purple cow ya re ha ke ba botsana ke mang ha thwe ke ntate Thuso Motaung maine ntate Motaung sheba batho kaofela ba re Jesu wa Nazareta empa Bartimi ha re Jesu wa Nazareta o re morada fita bathong pina ya hae ya level ya sa tshwane le yena ya Jesu wa Nazareta o re morada fita maine o hlalosang jwale monna ha o batla ntho tsa hao di loke tloela o bina pina ye batho ba e binang maine bina pina ya hao le mong o bina pina hao le mong ha o bolela o le tlaila kapa ha o tsebe empa ho bolela o pula madiboho o tsama mo ba bang ba sa tsamaeng teng momamedi
ntate Maina o qeta o bua ntho engwe a ko ntumelle hle hanyane fela a ko ntumelle ke tlose le pinena mona Bartimia Moratimia wa sefofu o na dutse pela tsela a kopa ntate Maina o hlalositse nthatse dintse tharo mo ho tloa mona o ha utlwa ho ba ke Jesu wa Nazareta a qala ho hua empa ha hua yena o re o bina fela sa hae a le mong wow o re oh ho Moratafita hey hana taba le bana ba reng ke Jesu wa Nazareth yena o bina fela sa hae a le mong ntate Motau Maine ntate Motau o bina pina hae a le mong jwale bona ba kopanya morena Jesu le location empa yena o bua ka Jesu yo buka itseng jwale yena re ya motseba re ke le kgomela hai Maine o bina pina hae le mo ntate Motau ho ka batla ntho tsa ho di loke bina pina ha o le mo tloela o bina pina tsa batho man ga wana le pina tsa batho no bua mantswe yana letsatsi le eme hlohong tsa mengala ha o bua hore etsa a ko etse kgomo e perese a purple cow ina bua twana tlwalla dikgomo tseo di tsebang a kotlele e perese ntate Motau ha eba o batla o phahama tlhoho ka taba ya hao ho na le momamedi e re tshwanetse mo bolele ke shebile nako ha re na e qeta bina pina ya hao hai Maine tloela o bina pina ya batho ba o tolokang e ka re o ka etsa tjena no bina pina a tsama ngwana chief bina pina ya hao ntate Motau sheba temana ya 48 Maine ke ya ho yona ba bangata ba mo khalemela ba re a khutse wa tsaya monate Maine ba re a khutse ntate Motau ampa eketsa ho a hua a re ntate Motau Moratafita yey nkutlwela bohloko ntate Motau ho na le matswili a tsama le morena Jesu o potapotuele ke barutuwa ba hae empa lerata leo Bartimia le etsang le hlola lerata la cloud moruti ba ile ke miskolo e pheta ke re lerata la monna le mo le feta lerata le etsuwang ke cloud bua Maine tate Motau ke ha o le desperate fela o soka ba desperate o ke ha ba jana moruti tloela sekgowa bua ntate Motau mohlango le desperate thapelo ya hao ke ena ya utlwahalang ya o le manyelo ya e utlwa empa o soka ba o batla sa kgatello tlasa boima o bonolo monena le mong kgetlo la bobedi wa ipheta taba e buile ntemaneng e ka godimo Moratafita o re ke na exchange pina ena le ha ba ka ba nthiba nkeke le ba ka ba le ka o blocka ka pele ho nna nkeke ka ithiba taba ena ntate Motau ho na le ba yeme ba le ka mothiba ka pele ho wena hallelujah the more ba thibang is the more o etsang hantle ha ba ntse ba eketsa ho lwantsha o eketsa ho phahama moruti ba ine tloho ba le ka o kwala volume ya hae empa ha ba le ka o kwala volume wa e phahamisa hallelujah skabanya hama momamedi tswela pele ema Bartimia ntate Motau ke kopa ke bue ntwana fela ha ngwe ke qetile nano la makhulo ibu o setse beke ile mo morena Jesu a thagiswa beke beke fela banna we nako ha iyo morena Jesu Kristo wa yena ha utlwa monna hweletsa ntate Motau menyetla ya nnete hlaha ka nako e tsopodi moruti ba ine pheta best opportunities menyetla ya nnete Maine e hlaha ka nako e tsopodi ntate Motau nako yo menyetla e hlaha ha e batla o prepare ba tla o mathe ka yona matha ntate Motau ho na le e mong a ntse a re sa ke itukisa o tla itukisetsa pele kapa monyetla o mathe ka ona tloela o etsa benchmark kapa o etsa di-analysis o etsa eng nore mpa nyeo ha ya mosebeletse ha o nyeo yo ntate Motau skabanya ha ntate Motau qetellong momamedi wa tshebeletso ya lesedi Bartimia o ntsa hweletsa morena Jesu Kristo ntate Motau ha re qetelle re seletswe ke metsotso e mmedi e qetele moruti
temana ya 49 re Jesu a ema. temana ya 49 Jesu a ema Wo a re a bitswe ntate Motau ya ba bitsa sefofu ba re ho sona kgothala o eme o a o bitsa wa bona ntate Motau ho nyahama ha o tloa batho ba ileng ba o nyatsa ba o rorisa ke kopa ke phete ke miss call ke a phone Jesa ke re ho nyahama ha o suthisa ho nyahama o behella ka thoko yes batho ba ileng ba o nyatsa ke bona ba o rorisa ha maina o ke re mane tse ka hodimo ba ne ba re shut up ho yena ba re thola wa rasetsa ke mane yena Jesu a qeta o bua se le bona ba re khothala morena wa o bitsa jwale ntwe mmakatsa maine ha ke tsebe maine o nako e ya kae bana jwale ntwe mmakatsa batho bana ba tshaba hore ba re morata fita wa o bitsa ba tshaba o bua se wa neng a se bua ba re o a o bitsa ntate Motau o ya matjena morena Jesu ba timia una le level e nngwe una sa phahame haholo ha maine hlalosa hobane jalo una sa bua kore a bua mo accidenteng ba chikilong ho yo ay maine jala sala ta dintho tse tibileng ba ntse ba tsamaya le yena ntate Motau ka re nako e ka be le teng empa nna o lena ha le fela bina pina ya hao o le mong skaba wa dumela ho nyahamiswa kore wa tlaila skaba dumela ho nyahamiswa kore o etsa lerata ntate ka lebitso la morena Jesu re a leboha haeba Bartimia ha ka ba sheba hore ke morawa ya morawa ya silafetseng ha ka ba sheba hore ke sefofu ha ka ba sheba hore ke mokopi empa mahlo a ya ila sheba ho morena Jesu mina thoko o itse ho rona ntate hona fapanong sa hae hona le sediba se phekolang ka mohao bohle ba dumelang ho wena Jesu re tla tshepa tumelong ya ka mehla Jesu re tla boka ntate re sheba ho wena le leka o nyahama re phamisa boholo ba hao ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen ai maine jwale ai o no le level e nngwe ntshosang kore ke ne ke tshwile hona jwale e bile ke re ke tlaletsetsa le mme mamaine hore ampae ka phapusing eno ya hao bana o no socha ntate Motau ha le bokwe lebitso la morena Jesu yes yo ntate Motau melaetsa e keneng ka mo ai ke a tshoha moruti maine melaetsa e keneng ka mo e reng moruti ke a ema ne ke nyahame ke a tsamaya jwale ke ema ka maoto wa ka ho na le e mong mona o ngotse ya re dintho di ne di ngatelletse maine e tlohele ntate Motau a re fe modimo sebaka a etse mosebetsi ai ngwana chief mofokeng yo modimo ha file motho o mo file ke a leboa ntate moruti maine ke a leboa mofokeng ke a o leboa wena momamedi a phahameng hona jwale ba tloele batho bana mo tloele mothena ya etsang hore o nyahame mo tloele bata sena mo tloele motho a etsang hore o nyahame bina fela sao se special